गौराबाईंनी बघ काय काय आणलंय. आलूची पानं, ऑल फ्रेश वेजीज. नाही आलं आलूवाली खाशील, आलूवाली खाशील तू, फोटो काढते. आलूवाली खाशील सोनू. Hey guys, welcome back on my YouTube channel that is covered in Pilot. So आज आमच्या घरी गौरी मावशीने आणलेत आलू वडीची पानं, which is also called colosia leaves. So those leaves or the aloo wadi or aluchi pana, those are very healthy and it has its own nutritional benefits. It gives you good antioxidants and vitamin C, and it's good for your gut health, and also has potassium in it. So तुमचे जे आलू वडी असते किंवा आलूची पानं ते खूप बेनिफिशियल आहेत आणि खूप हेल्दी सुद्धा आहेत. As you know that I believe what my healthy diet is, that I believe in home cooked fresh food and that too seasonal. So seasonal खा, होम कुक खा, घरी बनवलेलं खा, फ्रेश खा, राहिलेलं खाऊ नका, फ्रेश बनवून खा, eat a fresh food. That's all I can say about the healthy diet you should have. So we have got aloo leaves at our home today, and it is a seasonal leaves which you get in monsoon season, and it's a traditional Maharashtrian dish, and it is very flavorsome, and once you cook it's crisp and taste is awesome. So those leaves should be well cooked. You cannot eat it as a raw, and there's a Maharashtrian preparation ahe. Today we are going to show you its Maharashtrian preparation, that is aloo vadi. So my mom cooks aloo vadi every year, like once ekda season चालू झालं की तिचं चालूच असतं aloo vadi बनवायचं. She doesn't cook for our home only, she also distributes to our relatives because her preparation is very tasty. तर आज आपण बघूया माझ्या मम्मीची आलू वडीची रेसिपी कशी बनवते, आणि तुम्ही सुद्धा ट्राय करा.
गौराबाईने आमच्या हे आलूची पानं आणलेली आणि मम्मीने बनवले आहेत ती आलू वड्या. सो आता आलू वडी झालेली आहे. मी टेस्ट करून बघते कशी लागते. मस्त त्याच्यावर व्हाईट तीळ आणि काय खसखस टाकलीस ना. सुंदर, अप्रतिम, ॲज युजल. मम्मीची आलू वडी खूप सुंदर होते. नेहमीसारखं जसं तिला लोणचं बनवायला सांगतात सगळीजणं, तसंच आलूवडी सुद्धा बनवायला सांगतात आणि ती पार्सल पाठवते सगळ्यांच्या घरी आलूवडी बनवून. सो खूप सुंदर अशी आलूवडी झालेली आहे. तुम्ही पण बनवा आणि आम्हाला सांगा कशी वाटली आमची रेसिपी आलूवडीची. सो दॅट वॉज आवर आलूवडी रेसिपी. सो तुम्ही सुद्धा ट्राय करा आमची आलूवडीची रेसिपी आणि सांगा आम्हाला की कशी वाटली तुम्हाला, हाव टेस्टी इट वॉज, अँड लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन. अँड डोंट forget to like, share and subscribe my YouTube channel, that is called Pilot. Stay tuned for more videos, more recipes and lot of love.